soal. Orang lutut oh. Iki bis. Ini kita udah sampai ya untuk di rumah teman-teman. Nah, kita berangkat dulu. Oke. Ya. Kita berangkat ke lokasi dulu, oke? Sampai jumpa di lokasi. Kita udah sampai di pinggir pantai ya guys. Cuman ini masih daerah tambak-tambak. Kita coba untuk cari udang hidup dulu. Setelah ini nanti kita langsung cus menuju ke pelabuhan, tempat spot mancing yang sering orang boncos di situ. Oke? Mau kemana mas? Mancing mas. Mancing apa? Mancing ikan sandal. Ikan sandal. Nanti untuk targetnya ikan sandal ya? Iya siap. Masuk. Iya mas. Iya. Ikan apa? Nila. Bedek aja. Gimana guys? Sampai nama budidaya mas. Boten mas. Iku pengambil Pak budidaya mas. Tongkolan ini budidaya. Oh, itu orang kagum mancing. Ora le. Iya. Lah. Tak larang. Sama. Kita udah masuk di pintu pelabuhan. Ini di sini biasanya banyak orang mancing ya guys ya. Ini pelabuhan Pantai Kartini Jepara. Nah, itu kita ada kantornya. Kita cari parkiran dulu. Kayaknya ini yang Apa tuh ini deh? ini udah penuh ini kayak parkirnya. Ini untuk pelabuhan yang mau ke Karimun Jawa biasanya. Mau parkir nih, tidak parkir cedak apa-apa. Dilarang parkir di sepanjang jalan dermaga. Oke. Parkir. Nanti pecah ombaknya nanti asal. Hah? Pecah ombaknya nanti. Ono sih, Bu. Sing kono ya asal. Heeh. Air ya. Iya. Nggak boleh parkir di sini guys. Kita parkirnya di sini aja. Aduh, deketin sini udah. Mantap. Persiapan. Kita tata pancingnya. Nanti kita lihat hasilnya. Gimana mas? Oke guys. Yang mana ya? Harus foto nih. Woi, kerek mancing. Bisa apa diculi, Pak? Cuman. Nah, tata. Ya Pak, mau ini berkena anu Pak, saya ini Pak. Lah iya. Pakno ke jur kabeh kok. Itu. Putih ini, aku mau matak kumbah. Ora ini cilik. Plastik itu nanti Pak ya. Plastik. Ih, Allah. Iya. Muka ini masalahnya enggak matu. Total kan ya ini besar. Maksudnya saya kami. Kita persiapan dulu guys. Oke, saatnya nanti berangkat. Suasana sore ini di dermaga Pantai Kartini banyak juga, nggak terlalu banyak yang mancing. Semoga hasilnya memuaskan. Kita lihat dulu. Kayaknya ombaknya tenang. Biasanya kalau seperti ini ikan-ikan kecil banyak. Jadi nanti semoga ada ikan besarnya juga.
Kita untuk mancingnya menggunakan umpan udang mati ya guys. Kalau gede kayak gelu yang harus ya. Kalau gede kayak gelu. Gimana Mas? Udah pergerakan? Gerakan ikan-ikan. Gimana Mas? Untuk pergerakannya? Sangat ekstrim. Sangat ekstrim. Tadi udah dimakan ya? Sudah Pakai lauk udah? pakai sambal. Ini biasanya kalau sore gini ikan baramundi guys ya. Ikan pelik kalau orang sini. Semoga. Loh, Pinggir-pinggirnya ya, San. Cetak. Lagi, Pak. Kita coba lihat itu di bawah ada ikan kecil-kecil guys. Ayo zoom. Masih menunggu. Ternyata ya, ikannya masih belum makan. Masih menunggu ya guys. Ya namanya juga mancing ya guys. Tidak semua mancing itu dapat ikan. Harus menunggu, sabar. Kalau mau dapat ikan langsung ya lebih enak untuk beli ke pasar ya guys. Gimana teman-teman? Pergerakan, guys. Sudah ada pergerakan? Dikit. Ikan-ikan kecil. Masih belum ada. Kita coba lagi. Kita yang di sebelah sana. Mancingnya kali ini, Mas? Kata-kata tak. Mancingnya dulu dong. Mancingnya boncos. Boncos, nggak dapat ikan ya? Nggak dapat. Tapi alhamdulillah dapat udang ya. Dapat udang. Jual. Gimana kak, mancingnya kak? Baby ongker. Boncos. Boncos ya? Galak. Galak, Kak, galak. Nim. Beranim. Nim. Oke. Nim kirim aku ah. Su.
Ya gimana guys? Mancingnya kali ini. Guys, nanti kita dapat ulam. Gimana guys? Boncos. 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 Ulamnya Ya nggak udang, apa-apa. guys. Ya Sini namanya juga mancing. Mancing nggak selalu dapat ikan. Kadang cuma dapat pengalaman, oke? dapat berkah, guys. Yang penting besok masih bisa kita coba lagi. Saatnya kita perjalanan untuk pulang, untuk evaluasi diri ya. Nah, besok jangan mancing di situ lagi ya. Sudah tahu di situ bocos berkali-kali. Masih aja dicoba. Itu sama aja disakiti berkali-kali, tapi tetap dijalani, oke? Masuk. Bikin ngaceng, guys. Musik. Oke, sampai jumpa di mancing selanjutnya. Oke guys. Nah, nanti jangan lupa, ini kita baru belajar ngonten ya. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen, oke? Aktifkan tombol lonceng. Aktifkan tombol lonceng. Next time, guys. See you next time. Sampai jumpa di mancing selanjutnya. Mancing mania. Ketata. Tetap. Stop recording.